Балғындарға базарлық. Төл мерекемізге орай Ақмол облысының бүлдіршіндеріне жаңа балабақша пайдалануға берілді. 220 орындық ғимарат барлық заманауи талаптарға сай жабдықталған. Мұнда білімді де білікті 15 тәрбиеші тәлім береді. Ақкөгершін балабақшасына балалары мен немерелерін әкелген тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Ақмола облысында тәуелсіздік күні қарсаңында жаңа 4 балабақша ашылды. Тәрбие ошақтары елбасының Астана іргесіндегі елді мекендерді дамыту жоспарына сәйкес іске қосылып отыр.